Ja mensen, goedemiddag. Met bar alasma odi. Bonsoir, bonsoir, bonsoir iedereen. Iedereen krijgt de groeten. Ik doe iedereen de groeten. Alasma ekiswan lobby odi voor mij. Mijn collega Oenoe even kort uit over koers. Maar ik zal niet lang online blijven. Het zal heel kort duren. Met bar alasma odi. Iedereen krijgt de groeten. We gaan niet roddelen unotaki over sma. En osma torwe kongi. We taki even over koers. Koers no na fake. Koers sadema e hanteer no koers dat na een fake koers. Maar fufuru voor een smane begrijp asandati. Den de na leden voor abob. Nee verstang asandati. De nee shidat asandat na fake. Dan mo leg unu fini uit. Zij de mitaki koers na fake. En minotak Nederlands. Met tak nengeretongo gewoon. Koers no leg va koers de. Dat de man ekoriu kisi na koers. Koers eigenlijk bijna ikantaki. Asani na een soort oplichting model de drape. Omdat koers. Mi beleg uno eerder uitkaba over bankdeposito's. Den bankdeposito, dat want taki de man eteke ala de money voor centrale bank, go parkeer na den trabangi. Mi no sabi omen bangi u abi in Sarnanja. Maar de man eteke ala de money voor centrale bank, de man eteke ala de money dati, tjago poti na den overige banken, na den cambio's. Dat je go naar centrale bank, dat solliciteert de centrale bank etaki de no abi money. En te centrale bank taki de no abi money, dat want taki de man teke ala de money go parkeer na den tra banken na den cambio's. Dat saip sano, centrale bank, de man verlaag a euro, gwena 1 op 43. 1 op 43. Theo go wissel 1000 euro. No. Dat de ma egiu 43. Dat 43 ade. Dus de ma egi 43. No, sametaki. 33, excuses. Sorry. Excuses. Theo go wissel 1000 euro. Dat de ma egiu 33.000 de ma egiu. A 33.000 sa de ma egiu. Dat de ma fufuru nanga 10.000. 10.000 SAD de ma fufuru view. Dus dat betekent dat de ma degradeert, de ma devalueert a euro voor you. Want te cha no de eficha 1000 euro go na wan cambio of go na wan trapressie. Dat de ma hanteer a koers dat pegiu voor 33 van euro. Tegen 100 euro, dat de mij 33. Tegen 1000 euro, sorry, if me ben ik een fout eerder. Tegen 1000 euro, dat a 1000 euro, dat a 1000 euro, dat de mij 33.000. No. Maar a 33.000 moet de 43.000. Tegen go wissel 100 euro, no. Dat tap 100 euro. De mij give 3300. Maar a 3300 dat die moest de eigenlijk 4300. Dus dat na een rekensom eigenlijk. Als ik fout, if me ben ik fout, excuses, sorry daarvoor. Dat zei ik zo, te go wissel 1000 euro. Dat tap 1000 euro. Te go wissel 1000 euro. De mij give 33.000. Dat de maar even fufuru dape. De ma fufuru 10.000 teki fiu dape. Da a 10.000 san de ma teki fiu dape da anokaba ete. De man no de je go wissel 1000 euro, krijg je 33.000 de ma egiu. Maar eigenlijk de ma moest giu 43.000 de ma moet giu. Omdat alla de prijzen hei ete. Maar sa de ma do, de ma gi 33.000, dat de ma besteel you nanga. De mij bestel je naar 10.000 SAD. Daar nog kaba ete.
Dat tegen na benzinepomp. Dat a benzinepomp. A koers van benzinepomp. A benzine na 43 ade. Dus dat tegen na benzinepomp dat de mij fufuru dape ook toe. Bika, bij de benzinepomp moet je 43 betalen. Maar tegen wisselen euro of je krijg je minder. Dus de mij fufuru tegen wisselen euro. De mij fufuru tegen wisselen euro. De mij fufuru, de mij nakju dape. Je go wisselen 1000 euro. Geven ze jou 33.000. Terwijl ze moeten jou 43.000 geven. Te mangiu a 33.000. Dat tegen na winkri. Tegen bij sani if you go tanken. Dan de mij nakju dape baka ook toe. Want daar moet je 43 betalen per liter. Daar san no kaba ete. Dat tegen na winkri. Dat de mij nakju dape na winkri ook toe. Want winkri. A inklaring kosten, a douanekosten, a invoerkosten voor de douane, dat is de 39. Na 1 op 39 dat is de. Fade man, mek VAP of ABOP kon leg me uit. Mek VAP of ABOP kon leg me uit. Fayu kampoti a douanekoers, tapu 39. Da a benzineprijs. In de tap 43. A benzineprijs de tap 43. Dan mi eko wissel 1000 euro. Dan je geeft me 33.000. Je geeft me 33.000. Dat want takje dat je fufuru 10.000 SD voor mij teke. Je teke 10.000 SD voor mij. Dat de man teke a 10.000 SD dat hij daar san no kaba ete. Dus misschien want to sma e pirti febreti ja koers saka. Soms ma e ja dus want koers is saka. Peu verstande lieve mensen. Peu verstande. Uno abi verstano. Une is dat nou een oplichtingsstrategie de dat peno. A deposito model. A deposito model. Dat want taki de man et teke ala de euro na den dalago parkeer na den bangi. Dat de man teke den euro na den dalago parkeer na den bangi. Dat centrale bank eigenlijk nee abidala na euro moro. Alla de money edena den cambio. Dena den cambio na den trapikin bangi etc. Dat a deposito rente van centrale bank ekisi. Dat zijn hele hoge bedragen. Maar den deposito rente dat hij ook toe. De man geeft de rente dat hij door. If de man go parkeer 5 miljoen, 10 miljoen, 20 miljoen. De man go parkeer na ala den bangi. Plus centrale bank ego lever money ook toe giden cambio's. Dat den cambio is serie. Maar de man lever ala den money giden cambio's. De man lever de money dat hij na rente giden cambio. Den cambio moet bij centrale bank. Maar a rente san den cambio's e bij centrale bank. Centrale bank nee mekja san dat hij bekend. Dus dat we nog sabi ome money e waka dape ome money de mij verdient dape weten we ook niet. Je begrijpt? Maar amoro tof wan fatori. Amoro tof wan fatori na te you go broko wan 1000 euro no de. No de i go broko wan 1000 euro. Da 1000 euro fiu sa je go broko. Dat de mij gi 33.000. Dat a 33.000 dat die 10 dusu e mankeri. 10.000 SD. De mij fufuru 10.000 SD fiu teke dape. A 10.000 SD fiu sa de mij fufuru teke dape. Te you go na benzine pomp. Da kan de you go buy benzine. Kan de you go buy kotaki. 2000 SD go buy benzine. Dat je reken uit om de man fufuru fiu dape baka ook toe. Bikana a benzinepomp, je pay 43 SD, je pay 1 liter. Terwijl, a euro fiu sayu broko, de man giu minder euro. Dus dat want aki, a 33.000 euro sayu kisi va 1000 euro. Sorry, a 33.000 SD sayu kisi va 1000 euro. Fasie you tap you ai wiki, i tap you ai wiki amonika ba. Je draai even a 1000 euro view akaba. Je go wissel 1000 euro no faisi draai even a 1000 euro view akaba. Omdat sana sani ala pay you go de man enakyu. Ala pay you go de man enakyu. If you go take one packet for you, a douane koers. A douane koers sa de man e hanteer na 39.
If je go bij wa wagi no, a koers die a garage e hanteer, na 39, 38 in pai. Te je go bij euro, na verschillende koers de man e hanteer. Ja, bi bepaalde man kan serengi 35, trama kan serengi 38, trama kan serengi 39. Afhankelijk voor pego buying. Dus te je go wissel a money view, te je go wissel a euro, de man e fufuru you dape. Te je go buy a euro teke ook to de man e fufuru you. Maar amoro bigi sondu san e pasano. Amoro bigi sondu san de man e do no. Na dat te je go buy en dat na a vrees, dat na echt vreselijk. Te je go buy €1000 of te je go wissel €1000 no de. Je go na bangi, je go wissel €1000. Dat a €1000 sai go wissel. Dat de mij give 33.000 SED. Dat €1000. En eigenlijk amoni dati moet de 43.000. Want you no kan esera benzine gimme 43 golu. You no kan esera benzine gimme 43 golu. Dat temi kon wissel dat je gimme 33 golu. Uneshi dat asan dat nee klopt no. Uno abi verstang is dat asan dat nee klopt no. Mino kan ko wissel €1000. Dat tapa €1000 dat je gimme 33 golu. Je gimme 33 golu je gimme. Maar temi kon bij sani na you dat je sera sani gimme 43. Je sera sani gimme 43. Unesi dat de man die se kirwi na nga oplichten no. Unesi dat de man kirwi na nga oplichten no, lieve mensen. Me kon bij, dus me kon wissel money na you. Me ete kwan €1000 no ko wissel na you. Dat a €1000 sa me ko wissel na you. Dat je gimme 33.000. You e gimme 33.000. Dat me teka money dat die dat me kon bij benzine na you. Dat je sera benzine gimme 43. Je sera benzine gimme 43. Terwijl i boko a euro voor me. I boko a euro voor me. Koers sakagwete na 33. Maar alla same kon bij na you. Alla trasani same kon bij na you. Dat je hanteer wan koers voor douane koers de tapu 39. Car center koers de tapu 39, 38. Huurprijzen. If je juruan oso, teogo payaman. Amana wan diri koers, amau hanteer. Amano hanteer a lagie koers. Dus je payaman diri ook toe. If je go leni money of je go do een business. De man e hanteer a hei koers ook toe. Dus alles sani sa je go do de man e hanteer a hei koers. Maar te je go wissel je euro. Dat de man e give weinig. Dat want takina alla sei de ma e fufuru. Alla sei de ma e fufuru. Mijn God, dat bepaalde libismade, dat de breedte dat ja, koers is saka. A koers is saka. Lieve mensen, koers is saka. Go na winkri go bij sani no dat je luku den prijzen in de winkri. Go na winkri no dat je go luku omen kasi. Kasi sa wenya nga brede. Luku ome kasi sa wenya nga brede. Luku ome kasi e kost. Gona de winkri da igo luku fu Coca-Cola nga den prijzen dat. Igo luku fu den prijzen dat saka. Gona winkri da igo luku if den biri prijzen nga den sopi prijzen. Ala den trasani in de winkri. Go luku fu den prijzen dat saka. No one of den prijzen in de winkri no saka. Ala den prijzen juist verhoogd. Maar de man verhoogt ala den prijzen. Terwijl te go bij a euro. De man egiu. Te go bij moet je meer betalen. Moet je extra betalen. Maar te je ego serie. Te je ego leveren euro. Geven ze je minder. Dus na alle soort fasie de man e fufuru. En a bankdeposito stelsel. Om basis te voorkomen en zo. A OMOS modellen. A OMO model. Een model dat die de centrale bank teke de money chago parkeer naar de kleine banken en zo. Centrale bank de manegi de specificaties dat door
na in DNA. Dus eigenlijk, DNA, de mano, ik kies nog informatie daarbij over de gedrag, de handelingen voor centrale bank. Pe de mano man controleer de handelingen voor centrale bank. Dus de centrale bank is doen ook. Centrale bank is teken om miljoenen, dat de man ego paar keer naar de cambio's, een paar keer naar alle de cambio's, een paar keer naar om een pressie, dat de man make money. Maar de money sa de man make dape, de rente sa de man spreek af. Dat zijn hoge rentes, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%. Maar de rente dat die, une je niks over de rente dat die. En uno sabi sai passa anga de rente dat die. Dus de man geeft alla de money uit voor centrale bank. De man karasan dat die bank deposito garantiestelling, zogenaamd om liquidaties, bank economische te voorkomen. De mij karasan dati. Maar aladen money sa de ma e parkeer na aladen banki. Dan mina ga you une kisi de informatie dat fu sabi o me money de ma e parkeer na den banki. Maar dat je een aantal sma ze willen je misleiden. Ze zijn jou aan het misleiden. Dan zeggen ze, ja, de koers is laag. De koers is laag. De koers is 32. De koers is 33. De koers is laag. Asan dat in stond. Asan dat in stond. Zo het koers is laag. Koers is laag. De alle de prijzen heen. Koers is laag. Maar temi kom broko €1.000. Dat op €1.000 dat je gimme 33.000. Terwijl eigenlijk, je moet gimme 43.000, want a benzine kost 43 SED wa liter. En a dieselprijs op ook weer naar 47 SED wa liter. Dat je komt broko mi euro, dat je gimme 1 op 33. Dat je komt bij benzine naar you, dat je seren gimme 43 wa liter. Temi komt bij diesel, dat je sera diesel gimme 47 wa liter. Mijn God, une zie dat als aan dat na oplichten, no? Une is aan dat, no? Zien jullie dat niet? Alla desma de e jumpo e bari dat ai koers saka, koers broko saka, koers broko saka, koers saka. Lieve mensen, mo soru no wasanier, hè? Faye si midja. If mi be broko give a pay, mi no boko leru no desandis nooit. If mi be broko gi abop, mi no boko leru no de sandis nooit. Mi bo tap mi mofo. Mi bo tap mi mofo. Mi no boko leru no de sandis nooit. If mi be dena feape, mi no boko leru no de sandis nooit. If mi be dena abop, mi no boko leru no de sandis nooit. Ye shi dat de man fu abop e koleri usani. Ye shi dat de man fu feape e koleri usani. Over de economie, je shide leer je sani, de no mag leer je sani. De man fu abop no mag leer je sani. De man fu VAP no mag leer je sani. De meeste van de DNA-leden, de man hoor je in a dong. De man kon leer je next. De man hoor je in a dong. Dus mo soru no wasani, lieve mensen. U bribi mi. Me tek mi te, me las mi internet, me las mi gigabyte, me las mi MB. Me tek mi te, me koi leer unu ome sani. Mi no be kona sar nan fu kongi politik les. Mi no be kona sar nan fu koi leer sma politik sani of egi politik les. Mi no be kona sar nan gazandati. Maar omdat na jami geboren, na jami kumbatete beri. Mi na Marawijnen mi geboren, Stoelmans eiland, dat ben mi geboren. Mi moksi 3 tabatje na bilo, mi moksi, mi mix. Dus na jami kumbatete beri, na daarom metek mi ting, e koi leer unu bepaalde sani. Wa meshitaki if mi no leer unu bepaalde sani, da bijna no een trasmano desan e leer unu fa desan e uroko. A torie fa deposito stelsel. A torie fa deposito stelsel. Even hoor. Kijk hier. A torie fa deposito stelsel. Lukwentja. Mi bestudera san disi mi Google asani.
Mi bestuderen san luku boom. Ik ga een stukje voorlezen. Arki even. Het zijn kleine letters, dus meneer Shizoboen. Dus als ik een fout maak, neem me kwalijk. Het zijn hele kleine letters. Maar ik ga een stukje voorlezen. De open marktoperaties, OMO's, van de Centrale Bank van Suriname, de bank, worden uitgevoerd via veilingen van termijndeposito's. Je heert het ook. Veilingen via termijndeposito's. Sawantaka sandati. Dat want dat je maar eteke de money voor Centrale Bank go parkeer cash na den trabangi nanga cambio's etc. Dat de mij doen. Dan TDS en of overig Centrale Bank papier WO Centrale Bank certificaten. Deze operaties zijn bedoeld om het liquiditeitsniveau binnen het bankwezen te beïnvloeden en signalen te geven over de richting van het uit te voeren monetaire beleid. Maar als aan dat die ook toe eigenlijk, nou een vroom de dape. Want de maitaki, ja, om liquidaties te voorkomen, dus om opdat een bank gezond blijft, maar de money sa de mai parkeer, uneki zien nou informatie over alle de money dati. Dan luister verder. Gegeven de target voor de basisgeldhoeveelheid wordt berekend, hoeveel liquiditeiten geld in de economie aanwezig dienen te zijn om een bepaald inflatiedoel te bereiken. Door inzet van haar monetaire instrumenten tracht de bank de omvang van liquiditeiten naar de berekende hoogte te brengen. De instrumenten die de bank inzet voor haar monetair beleid zijn termijndeposito's. De mij go paar keer cash. De mij cash go leveren die cambio naar de trapping piki mangi en zo. TDS. En de centrale bank certificaten CBC. De termijndeposito hebben een looptijd van een week, 7 dagen, een maand, 3 maanden en 6 maanden. De bank veilt wekelijks termijndeposito's met een looptijd van een week via de standaard operaties. Ter verkrapping van de basisgeldhoeveelheid, de inzet van de respectievelijk 1, 3, 6 maanden instrumenten zullen afhankelijk van de omvang van de liquiditeit en andere economische factoren zoals inflatieniveau worden ingezet om overtollige liquiditeiten voor een lange termijn af te romen. Weer, maar asan die schrift nou klopt helemaal. Asan die nou klopt, want alle de informatie in deze met betrekking tot wanneer we praten over liquiditeit, stand, etc. Dus dat want dat je eigenlijk liquidatie, dat want dat je probeert voor een banki gezond, voor een banki no failliet, voor een banki no brok, of een banki no bankroet. Maar, if je tja money go giden banki, go lever giden banki naar den cambio's, dat de informatie dat die une sabi, en une jere next over de rentes dat die, dan dat want dat je dan wan san klopt. En verder, tem lees wan pisigiwidja over en andere economische factoren, zo inflatieniveau ED worden ingezet om overtollige liquiditeiten voor een lange termijn af te romen. De centrale bank certificaten zijn instrumenten voor liquiditeitsbeheer. De veilingen van centrale bank certificaten zijn aanvullende instrumenten van het monetair beleid die dienen ter ondersteuning van de reguliere openmarktoperaties OMO's. Ibero een tijdje dat de man be devalueer amoni omelesi, dat die de man be devalueer amoni omelesi, dat de man be konangawang open markt, dus marktconform. De man be konangawang marktconform
gedoe. Dat want taki, een marktconform gedoe, sami even stanja uit, dat de man bewani tja alasani kon gelijk als Europa, terwijl de man degradeert, de man devalueert a SD, dat te je go bij euro of te je go broko je euro, dat de man devalueert je euro toe, de man broko je euro saka toe. Want no de te je go broko 1000 euro, dat de man egiu 33.000 SD, dus de man nak je dat na 10.000 SD, de man nak je dat. Dat want dat de man devalueert a euro voor jou, zomaar zonder redenen. Want ze geven je minder voor jouw euro's, dus de man even voor je dat ook toe. Dus wat hier gebeurt, dat hem govara, dat hem lezers aan die govara, ondersteuning van de reguliere marktoperaties, veilingen van termijndeposito TDS voor algemene banken. De centrale bank certificaten CBC zijn onderverdeeld in wholesales en retails natuurlijk. Segment. Voor het wholesale segment zijn de looptijden respectievelijk 1 maand, 3 maanden en 6 maanden. En voor het retail segment zijn de looptijden 3, 6 en 9 maanden. De rente van het wholesale segment wordt via een veiling door middel van competitieve biedingen vastgesteld. Je heet het ook. Dus de ma ego zet business dat de bangi de ma moest bieden. Na bieden de ma moest bieden. Dus dat want taki, sans schrijf dat pe. Dat want taki koutak de ma abi 1 miljoen US of 1 miljoen euro. Dat de ma ete contact op aan de bangi. Dat de man onderhandel. Dat lukuno mi abi 1 miljoen US of mi abi 1 miljoen euro. Omeo gimi, if mi charen kon parkeer, dus in a deposito omos model. If mi charen kon parkeer na you, ome me verdien, ome money me meke. Dat kotaki, a banki san konanga a hoogste rente, dat oké no spang. Gimme 2 miljoen US, dan me give so many me pay you terug. Dat centrale bank tak oké is goed. Dat centrale bank tja money go parkeer dape als deposito cash. Dat a banki euro konanga a money dati. Maar fa waka nanga de rente. Over de rente uneyere next. Ome rente e kom binnen. Ome rente we kisi. Uneyere next over de rente. En dan verder. Even kijken nou. Door middel van competitieve biedingen vastgesteld. Deze rente die is vastgesteld op de veiling. Vastgesteld op de veiling zal gelden voor het retail segment. De CBC zullen indien er sprake is van structurele overtollige liquiditeiten in het bankensysteem worden uitgegeven. Bij de wekelijkse termijndeposito veilingen kunnen de algemene banken voor eigen rekening maximaal 3 biedingen doen op het aangeboden omo's volume. Dus dat want dat a omo volume. Dus de man die nee schrijft dus aan duidelijk. En if je niet verstaat Nederlands, maar begrijpt dus aan die zie. Luizen, muizes en hoofdes, no man verstaat de Nederlands die zie. De man, asansa de man etakja, bij de wekelijkse termijn deposito veilingen kunnen de algemene banken voor eigen rekening maximaal 3 biedingen doen op het aangeboden omo-volume. Sawantaka omo-volume. De man bedoel na dat de cash sa de man echaigo lever gi a bangi. Maar de man hij schrijft dit aan duidelijk. Dus if jij verstaat Nederlands boem, maar lees dit aan die voor begrijp, sa de man bedoel. En dan gaat de soort briefje die zie, den trama ego na de man voor abob. Dat bravo lees dit aan die sa man begrijpt. Next. Den DNA leden lees dit aan die zie, de nee begrijpt. Next de man begrijpt. En a rente, omo-volume met vermelding van het gewenste rentepercentage. De rente die tot stand komt na elke omo-volume onderhandelingen, althans wat wordt vastgesteld. Begrijp u? Dus sang e passa, de man die zie, na alle soort model de man kies uno.
Asansa me leg unu uit, ja. Luku meta, yu ito walezi. Mi conforteer unu bepaalde sani over politiek, financiële, etc. Alle me kon leg unu uit. If mi bedena abop, mi no bo conforteer no as ma next. If mi bedena VAP, mi no bo conforteer no as ma next. Omdat de sani sa me verteer a volk disi over a politiek. No one trama no sabi de san disi fu verteer unu. En no one trama ne verteer unu de san disi. Dus if mi beni Miranda bedena VAP, mi be tap mi mofo. If mi bedena abop, mi be tap mi mofo. Want te you dena abop, de mane wan you taki. Te you dena VAP, de mane wan you taki. Dus lieve mensen, u moet een biggie dat me leer unu de sandis me opowi ai nanga de sandisi. Une kosisma, une beledigsma. No go offline, maar volgens mij go offline, wat ik had o herhalen pistool dat baka even. No, de tego wissel 1000 euro. De mij give you 33.000 SED. De mij fufuru 10.000 SED voor de mij fufuru teke. De mij fufuru 10.000 SED voor you teke. Bikate you go na a benzine pomp voor go buy benzine. Da a benzine na 43 SED je pay dape. Giwa liter. Maar you euro, de man taki, de man wan meke alasani mark conform. Maar de man degradeer you euro. De man boko you euro saka, de man devaluate you euro. Maar afasifa de man devaluate you euro, te you charge 1000 euro go wissel no. Te de man give you 33.000, de man give you voor you euro. Dat de man voor 10.000 SED voor you, dat is veel geld. 10.000 SED is veel geld. De man voor 10.000 SED voor you, dat de man give you 33.000, de man give you no more. Dat 33.000, fasie pingi aitapu, pingi aitapa moni de kaba. Faisi pingi aitapu even amoni de kaba. Want alla den principe yo go fugo do an business. De mane hanteer a koers tap san you wissel a money for you. You go wissel a money for you. Je wissel you euro. Dat de man egi you 32. De man egi you 33. De man egi you. Dus tap 1000 euro. De man egi you 32.000. De man egi you 33.000. Maar alla tra business say wan go do. Dat de man is zeer dirigi you. Dat want dat je de man knijp je af, toch de man buit je uit, de man knip je kaal. De man scheer je kaal. Want a 1000 euro, tegen wissel 1000 euro, dat de man geeft 33.000 no more de man geeft. Maar zolang ik kom tot na prespego wissel a euro, dat 33.000 dat alles zei go bij, alla den prijzen voor de sandati, hey moro, a koersa de man die go wissel a euro voor you. Dus na alla pego de mij voor you. Alla pego de mij voor you. Alla pego de mij voor you. A 1000 euro voor you voorzien den kakaba is skeer. A dat die zei lieve mensen. Dus A u B no go pirti fila funangasma. Zij contagi you dat. Koers saka. De breiti koers saka. De mij make ome flyer en make ome poster en share. Dat lukuja koers saka. He ha. Koers saka, ja, de man ejaru sudat koers is saka, ha. Koers saka, asan dat na rommel. Koers is saka, maar de man licht je op na tracé. A koers is saka, maar aan de andere kant de man kier je na oplichten. Dat na san saif saire. Dus no go pirti fila funanga mang, sai ko teke san shergi dat koers saka. A koers saka, he. Koers saka, he. A koers saka, maar je go wissel je euro. Dat je geeft maar 1000 euro, dan geven ze jou 33.000 SED. Na 10.000 SED, de man naki view dape. Dat je naar benzine go tanken. Ome na mij 0 liter benzine giu. 43. 43 aan mij sering giu. 1 op 43. Dat want dat je a benzine, a koers van benzine, na 1 op 43 kd. A koers van benzine, de akkoes van benzine de 1000 euro
tapu 43.000 ade. Da fa waka temi ko wissel, dat je give me €1.000 tapu 33.000. Temi kon wissel money na you. Temi kon wissel money na you. Dat je give me tap €1.000. Tap €1.000 temi kon buy benzine. Dat je hantera koers 1 op 43 keer hanteer. €1.000. Dat je give me 1 op 43. Je sering give me. Maar temi kon wissel a euro. Temi go wissel a euro na cambio. Of na banki. Dat de ma even voer me dat pe ook toe. Dat de ma give me 1 op 33. Dus we voeren me dat pe nanga 10.000 SCD we voeren me dat pe. 10.000 SCD. 10.000 SCD we voeren me. Tap €1.000. Lieve mensen, aan nog kant ook, lieve mensen. Uneesja zijn dat, you know. Uno abi ayeshi dat de mij voeren we dat pe no. Sama na ifa stang asan disi. You abi wan €40.000 for you abi. Sean Lachmi, ik ga je blokkeren. Direct ga ik jou blokkeren. En voordat ik jou blokkeer, zal ik jou iets zeggen. Sean Lachmi, fake account. Ik zal alles 1000 keer herhalen. Ano wa lees je nou me herhaal. Me herhaal alles aan 1000 keer. En je verwijder je reactie. Maar if you schrijf het wat rommel, dan me blokkeer je. Sean Lachmi. En je mag sabi dat me herhaal alles aan 1000 keer. Na me bepaal je saif saja. No one keskesi, no one makaku. No one mane kon bepaal je samim taki ja, of samim schrijf of samim taki. Ja, me herhaal alles aan 1000 keer. Iere, en ik ga nu weer herhalen. Me herhaal alles aan baka. En if je tak eto ansani, dan me blokkeer je puru. John Lachmi. Kotak eto ansana fake account dati. Tak eto ansana, dan me blok je puru. En ik ga nu weer herhalen. Me herhaal baka. Lieve mensen. Tego wissel €1.000. Dat a €1.000 zou je go wissel. A €1.000 zou je go wissel. We herhaal, alles aan we herhaal ja. No one money kon bepaal ja giwi. Na mi e bepaal van me takija. Mi no dena abob, mi no dena VAP. Na mi e bepaal van me takija. If mi wan herhaal 1000 keer na mi e bepaal. No one money kon bepaal as aan dat ja. Whippy wise klapvinger doet het weer. Ja, lieve mensen. We herhaal baka eventjes. Te you go wissel €1.000. Dat de man e fufuru you nanga a €1.000 sai go wissel. Je giet de man €1.000. Dat de man e giu 33.000. 33.000 de man e giu. Dat want taki de man fufuru. 10.000 voor you de man fufuru. Dat a 10.000 voor you sa de man fufuru. Dat te go na benzine go buy benzine. Dat de man sera benzine gi 1 op 43. Dus a benzine koers na 1 op 43. Maar a euro koers na 1 op 33. Dat van dat kan. Na fufuru e fufuru dat pet ook. Van dat kan. A benzine koers is 1 op 43. Dat hem kon wisselen met euro. A benzine koers de 1 op 43. A benzine koers de 1 op 43. A euro koers de 1 op 33. Dus temi kon wissel dat we vervoer met dat. Maar temi go bij benzine dat we vervoer met dat ook toe. Want we zeggen dat benzine tap a koers 1 op 43. Maar temi kon wissel met euro dat we geven 1 op 33. Dus we vervoer met dat ook toe. Dat van dat kan. Lieve mensen, unesi dat de man die zich kirwi nanga vervoeren no. Unesi dat de man die zich kirwi nanga oplichten no. De man licht we op het vervoer no. Unesi no, lieve mensen. Fayu kai gimme wan koers. We blijven, we tang herhaal. Make des mayere. Fayu kai gimme wan koers voor 1 op 33. Je gimme wan koers. Je gimme wan koers voor 1 op 33. Dat temi go bij benzine. Dat a benzine koers naar 1 op 43. En ook kan toch. Dat douane koers naar 1 op 38, 1 op 39. Ade.
Adouane koers tref moro hei. Alla den tra koers tref moro hei. Lieve mensen, dat we dit dape eteke sani e share dat koers saka. Pe we verstande. Uno abi verstamoro no. Na bravo we vrede. Na bravo we vrede so. Bravo anosma fu vrede. Usabi langa tenka badati bravo sell out. Amadis na ready musu ama sell out. Amadis anosma fu vrede. Amade dape fu pinayu. Adat na bravo uroko. Amade dape fu pinayu. Adatepsa. Asko tumang Rahul Helling. De man pura mana uroko. Asko tumang Gentle Blakama de man pura mana uroko. Asko tumang Prada Blakamang de man pur Prada na uroko. No de man de bezig voor puro Asko tumang Ruben Kenzen de man wani pura mana uroko tu potuang tramang fu VAP. De man wan puro Ruben Kenzen ook tu na uroko. Waman bel mi gima informatie dati. Dat de man de bezig voor puro Ruben Kenzen. Dai teri om een blakkamang die abob de dape e pur na uroko. Sandena a overheid. Teri even. U teri even na mi. Abob de man die de dape de man buria dausa. Pur dausa na uroko poti dausa te dausa gwe. Na wang. De man buria poki. Pur poki na uroko. Poki be siki bijna sambe pasanga poki. Na tu. Tu kaba. De man puru. Belfort de man be de beze ke meke wet. Fu pur Belfort na uroko. Belfort siki. Te bijna Belfort dede. Na 3 kaba. Mevrouw Walden. Wangan kon niet blaka vrouw. De man fetjanga mevrouw Walden te. Den pur mevrouw Walden na uroko. Na fokaba. Beni Miranda ja. De man fu abob amoksi be lagie mi dat mi staas gevaarlijk. Teke mi sroto. Na 5 kaba. Mevrouw Asawini. De man lagie Asawini dat Asawini doe omensani. Teke mevrouw Asawini. Doe omensani nga Asawini. Sende Asawini gwe. Na 6 kaba. Soso blakasma. Sma moro. Luku omensani den doe nga Sibrano. Sibrano na blakamantu. Baka bubatu. Na Aiti kaba. Plus een heleboel soso blakasma. Die abob ewerede de dape ewerede. Soso baka buba. Dausa. Amafo. Diana Poki. Belfort. Meneer Helling. Meneer Gentle. Soso blakamang. Meneer Prada. Soso blakamang. Fade Karing. Oosburg. Marcel Oosburg, Blakkamang. De man tapu Marcel Oosburg money. Wani do omesanyanga Marcel Oosburg. Marcel Oosburg na Blakabubatu. Hey, mi de life, ido man bel mi no de mi de life. Brada, mi de life, ido man bel mi no. Bel mi later, ik ben even live nu. Soso Blakabuba de dape. Na omesma, omen, efi teri no. Efi teri no, omen Blakkamang. De man disi verede. Omdat a gentle disi. Zij de man pour gentle na uroko. Gentle be kon opgiden blakabuba. Helling, Rahul Hellings be kon opgiden blakabuba. Mevrouw Asawini be kon opgi broko pondo. Be sukufu yepi broko pondo. Abob de dape verede ala de mandati. Maku na blakabuba tu. Blakabuba e kon op. Maku be kon op e ge mening. E tak fa de sande. De man be teke maku soroto. Du ome senanga maku. Da efi teri luku ome blakabuba. Di de man disi werede. Di de man disi op. Da abob de dape. E wuro kom mei. E du ala de san disi anga blakabuba. Lieve mensen. Unai si dati abob na redi musuno. Lieve mensen, unai si dati abob na redi musuno. Unai jasan dati no. Dat na abob de dape euro komei e pina den baka bubano. Unai jasan dati no. Hoepel, Virgil, ik ga je blokkeren en ik ga je direct blokkeren. Jasmine, ik kom bepaald gewija over, zo weet taki. Dus, Hoepel.
Ai, so. Awo kom as mas skrif ons anja. Ba Bordeaux. Bordeaux sevi. Bordeaux sevi. Luku ome sani pasanga Bordeaux. Bordeaux di be dedegi abop e dusanigi abop e sanigi abop. De man pu Bordeaux a woko dusananga Bordeaux. Do mensen nyanga Bordeaux. Bordeaux sevi ook toe. Bordeaux na baka bubatu. Dai luku ome man. Luku teri even ome nemi kai no kaba. Baka buba di de manja dusananga ding. Lieve mensen, de man fuija abop, de man is na ready musu, abop na ready musu, na abop de dape e pinayu, mine taki na feya pe e pinayu, na abop e pinayu, na abop de dape taki ye, mi tampa chambaka, fute mi dede, mi tampa ka chamtem dede, en e vise geseke, da yanga yo miti, en no, mi tante einde te 2025, en baka 2025 me godo. Ege. Me godo. Baka 2025 me godo. Na wasama muse kiseki. Ege. Na bravo de da PP ogi mangi den blakamang. Na bravo de da PP ogi mangi den blakamang. E tapengi den blakamang. E pina den blakamang. Na bravo e dosandati. Anofe ape e dosandati. Na door bravo. No de ome fouten meke. We jere ome miljoenen lassie. Miljoenen lassie. Abravo ja. Die beta ke je want om president. Je. Mi want om president. Mi want om president no. Je. No de. Ome sani pasa. Bravo kanton president. Samandu. Amanteke entere. Enke wan pikin dagu. Ama haar entere kibri tussen en futu. Ama haar entere kibri tussen en futu. Amai vrede. Amai taki ja. Anai du mei nanga mosi. Ama haar entere go kibri tussen en futu. Tussen den tu futu. Tussen den tu poten. Ama haar entere go kibri tussen den tu poten. Amai taki ja. Minai du mei anga mosi. Wan mi no wani onrust kwai ni kode. Minai du mei anga mosi. Terwijl asem bravo ja. Bouta. Be gona rechtbank o melesi. No asani bepsa. Adeng ex-VP. Be gona rechtbank o melesi. No asani bepsa. Kromo suto. Be gona rechtbank o melesi. No onrust no bepasa. O men trama be gona rechtbank o melesi. Next no be passa. No di atrona den tramang. Die bepaalde maar voor VAP in kari in desan dat na demandu desan disi. Dat money maak over vanuit het kabinet van president. Gwe nawang bouwbedrijf. Pe asan dat ino waka volgens a wet, volgens de regels. Dat zij pasano. Dat abop etakino, dat bravo etaki. Minai woko mee. Minai woko mee anga asanja. Ba bravo. Mino ma fastai. Ano kosme kosi. Ano kosme kosi. Minai kosi sa mamo. Ma mino ma fastai fa euro koso. Ibe wani ton president. En nou je abia kans voor ton president. Dat je vrede. Maar die abede adeng. Ibe taki ademu storoto. Die abede bouta. Ibe taki bouta mugona krutu bouta musroto. Di abede kromosuto. Ibe taki kromosuto musroto. Di abede mi mati adeng. Ibe taki mi mati adembe musroto. Ombroko computer aden soroto. Ne no you bravo de dape. Pewe yere ome miljoenen ome miljarden lassie. Je spol e fadon onder you. Dat je meke moiti voor asandati onderzoek. Ba bravo. You sell out 100%. Den baka buba di tampa i baka ite na laude lau. Den baka buba de lona i baka ite na laude lau. Den abi fastang. Luku san pasanga u blaka brada Bordeaux. Luku san miti u blaka brada Bordeaux. Ba bravo. Alla de manfiu, ome manfiu.
de man befende ome man fiu, anga ome sani, aini wagi de man taki, de man befende ome man fiu, lijfwachten, bodyguards, de man befende, anga ome kilosan, de man befende, aini bestelbus, de man taki, de man befende ome man. Alla de man fiu dape de man gistrafu. 7 jaar strafu, 8 jaar strafu, 9 jaar strafu, de man leesigi alla de man fiu dape. Kisi strafu. Maar saide je vrede so uno sabi. Uno sabi if openbaar ministerie abi bewijzen tegen you in de sandati. Uno sabi. Uno sabi if openbaar ministerie abi bewijzen tegen you, harde bewijzen in de trasandati. Uno sabi. Bikasi saye vrede so bravo. Sana vrede saye vrede so. Ba bravo, you sambe taki, you na jungle commando, vrijheidsstrijder, democratiestrijder. Dat you dedape, ba bravo dat you dedape, peye shi ome sani ego fout, ome sani waka fout, ome sani na ego boom. Dat you dedape dat je teke den blakas maf mi, dat je lever den poti in kesapen. Je teke den blakas sisaf mi nanga den blaka baradaf mi, je teke den, dat je lever den poti in kesapen. Dat je no man do notigi ding. En dat alle den blaka baradaf minanga blaka sisa fu mi, sang e kon op, gi blaka buba, dat you bravo, dat je de penga den tamang, dat je tampu e den blaka barada dat op. Rahul Hellings, be kon op gi blaka sma. I ma op. Gentle, be kon op gi blaka sma. I ama op. Prade, be kon op gi blaka buba. Ma op. Aton pai jasrefi. De man ja be wan op. Meneer Ruben Kensen. Na wan blaka skoutu no. Korpschef. U de dape. U wani pura mana uroko. Nati de wan man bel mi gima info dati. Dat de man is wan pur Ruben Kensen ook tu na uroko. Blaka man tu. Prade. Sambe de korpschef. Na blaka man. Abob de dape. Puru prade na uroko. Blaka man. Dat de man is etaki blaka man. Enyan blaka man. Pewi aide, uneshi dat na abob de dape enyang ala den blaka mano. Diana poki, lukusa abob danga diana poki. Dausa, lukusa abob danga dausa. Teke dausa pocha oso. 3 jaar langa, poti dausa na oso. Dausa abi bere swanger. Di dausa taki ano mamoro aweri, aikomoto. Nee, de abobs ma disi poti omesma, e fal dausa lastig. E bel dausa. E sende berekte gi dausa. E kosi dausa. E tagi dausa omesani. Fu stress afro terwijl afro abi bigibere. Uneshi taku we liben ke metino. Da we taki blakama enyam blakama terwijl na wi enyam blakama ina kondre disi. Na abob enyam blakabuba ina kondre disi lieve mensen. Uneshi no uno abi ayeshi no. Dat na abob e seru no. Enke faden be ser den blakama fosi. Fosi fa den blakas den blakas basi be teke blakama e seri gi trasma. Uneshi dat na dat bravo e donga no. E potu e pinano. Uno abi ayeshi no. Da we tampu da pe e steuna mandi jete. Amandi e taigiwi. Bravo di e taigiwi duidelijk taki. Bravo e tagiu duidelijk taki. Asama de seke ja. Asama de seke chamba kam yang na probleem. Me tampa chamba kan ke walio. En me woko godo. Te einde. Faragheden die si me woko godo. Mianga de mai woko godo. En 2024 me woko godo. Ete. Me aitapu. Da ala den blaka barada fie dede. Goluku albina, goluku mongo. Fa mongo nanga albina eshi eroik no. Da redi musu. Aredi musu Afrikaan. Bravo disi. Da man deda pe e woko mei e pina ala desmafu unu. Uno abi ai eshi den sandati no lieve mensen. Luku sade madisi dunanga asawini. Bijna asawini be dede. Asawini na ublaka sisa. Luku sade madwanga diana poki. Diana poki na ublaka sisa. Luku sade mandu anga prade. Prade na wi blaka brada. Prade.
Luku sa dem man disi abob dunanga Raoul Helling, Raoul Wayne Jordan. Wayne Jordan bijna mi wan mama pima yu ma omdat mi na mama pima smamoro da mi blokkeer yu puru gan kwata mongi yu. Mi blokkeer yu direct puru. Bijna na mama pima mi wan mama pima yu ma omdat mi na mama pima smamoro. Wayne Jordan bijna mi wan mama pima yu. Mi wan mama pima yu bijna ma omdat mi no wan kesi dagum. Bijna mi wan mama pima yu no script next moro. Want dat mi blokkeer yu puru. Ano you tijd Wayne Jordan, ano you tijdlijn deja, ano you patijdlijn deja, ano you fake nep konu tijdlijn deja. Dus gwe. If je contact met Sanja ete Wayne Jordan, dan me blokkeer you. Bijna na mama pima mi wan mama pima you Wayne Jordan, maar mi na mama pima you omdat mi na mama pima smamoro. Dus if you takwasang ete ja Wayne Jordan, da akans yabi koloku dat mina mama pimas mamoro. Maar schrijf het wa rommel. Dat je dat me blokkeer je puru direct. Ano you fake nep konu abi a tijdlijn disi. Na Benny Miranda tijdlijn deja. Na Sami wani me takija. No one gambi di taku keskesi, makaku, baboon, pingo, na ikon taki samup saja. Dus Wayne Jordan, grati, dondorop, gwe, na you basi a fake konu fu you go ta tijdlijn dat say dat you go bepaal. If you contact ja, you make kan de yo make mi mama pima you. My abi koloku dat minai mama pimas mamoro. Dat na koloku say abi Wayne Jordan. Dus op donderop moto ja. No kon fal utra wan lastek ja. Op go na fake konu already musu di e pina alabaka buba no. Go dape dai tange dai pina de sama fu mongo. Go dape dai tange dai pina de sama fu albina. Go dape dai tange dai pina de sama sai bribi inwi. Mano charen kona unu trawang sang abi kring verstaan sai sisang e pasa. Dat mi beg you grand tangi. Dus no Miranda. Ikabatak yang ay. Nyo verwijder yu reactie puro. Yes, I want doan escrevi ja. No me bloqueera man disi puru di. Bika disi don to misi. Isi don. Iere fu grondwet kaba. Iere fa grondwet kaba. I no sabita ka kono di potina fake no. I no sabita ka me bloqueeri puru want ya wan pingo. Bijna you ook to me wan mama pima mami na mama pima you mana block you puru direct. Isi don. Me blok you puro direct. Oké, Isidon is geblokkeerd. Isidon is geblokkeerd. Kouluku sama me blokkeer mo. Kouluku sama me blokkeer mo ja. Kouluku. Oké, Isidon is geblokkeerd. Ja, inderdaad. Ja, ik hoor. Ja, de mij wan met soms meer wan kosit, maar mino kosis ma. Ja. Soms de mij gisamati bontok. Maar mino kos no asma. Mensen, excuses, sorry. Ik zal niemand uit. Kouluku pe a Jordan sampai kota kwansanja so maar pe amandati de. Make me zoeken even. Kan de mi kan blokkeren puro direct. Oké, Isidon is geblokkeerd. Isidon is geblokkeerd. Isidon is geblokkeerd. We blokkeren Isidon puro. Even nou mensen kouluku sama mi kan blokkeren. No, de me ya alive. Me block dem puro. Oké, Wayne Jordan, mi teke a sorry for you. Mi teke you sorry, doe normaal, no so block you puro. One love.
Ja, lieve mensen. Ja, precies. Ze kunnen niet tegen de waarheid. Juist, ze kunnen niet tegen de waarheid, lieve mensen. Dat is het. Dus mensen, volgens mij go offline. Maar we moeten habitaki alive ja. U share alive ja, meke samayere. U share alive ja, u prati alive ja, meke samayere. Want mi sorry kaba omelezi. Den tor sawe gija. Ala den tor sawe takija. Den tor ja, ano ala sama ekoler unu desan disi. A beleid no san epsai na kondre disi. Na abob anga VAP pinawi. VAP anga abob na den tumang e pinawi. En mi leg unu uit asani kaba over a koers sa de man e hanteert. A koers voor centrale bank. Anga dati me stop, anga dati me einde. Je go wissel 1000 euro. Da a 1000 euro sa je go wissel. Da de man egiu. 33.000 de man egiu. De man fufuru. 10.000 view de man fufuru teke. Maar nou. Ano kost me kost de man er. Maar u abituma in a kondre disi. Atrama de na buitenland. Abaradaf unu dire kar pets. Nanga atrabaradaf unu dire kari. Pupa. Dat den tuma disi di abe de NDP. Dat den tuma disi be kosi adeng. Den be kosi bouta constant. Den be kosi kromosuto constant. Ala de mandati pets. Nanga pupa. Be kosi. No de. Na bijna 8 miljoen US. Komoto voor centrale bank na bouwproject. En als aan dat no waka. Leti fasie. Pets nanga pupa. Une ding. De na kontaki. Next. Dus dan weet je dat de man is nou een complot. De man voer uit. De man voer een complot uit. De man voer een klikje uit. En de man euroko nanga fasie. De ma eluku fesi, de ma eluku kleur. Afas fa pets nanga pupa euroko. Alas masabi dat pets. Amandisi be kosi ome blakama. So blakama amandisi be kosi. Ama be kosi antopai. Ama be kosi Miranda in the group of 1. Bravo opoi abob marowijne. If you see one Facebook app groep sai kosi so blakaman. Sai legi so blakaman. Isabi taki na pets of pupa. Na demand dati up de accounts dati. Want you no kan, wan account no kan de, wan pagina no kan de, dan na so blaka e kosi. Ano kan. Dat e luku de pagina, te be luku de pagina voor de mandisi. Bravo opoi, abob marowijne. Na pets abi den pagina disi. Dat de masan de mabe fal aan dape. Soso Asabina. Soso Miranda. Soso Dikang, Soso Milano, Soso Marcel Oosburg, Soso geselecteerd blakaman de man e val aan in de page dati. Maar dat pets, amangi den page dati fake, ning. Bravo, opoi, abob marowijne. Da abob e charan en dat na en e val blakaman aan dape. Maar na pets de man teke poti dape e falso so blakabuba aan. En ala den blakabuba di pes e fal aan. Asani na een structureel manier ai passa. Tebe luku in de groepen dati. Da je ziet dat. Marlon Rosenblad. De man be de constant tap in de groepen dati. Benny Miranda constant tap in. Meneer Atompai constant tap in. Rosenblad constant tap in. Parade constant tap in. I moet let op luku. Ala den blakabuba. Die sani komen te ook toe. Die vadekaren dausa. Constant de de tap dausa. Die mevrouw Poki be komen toe. Constant de de tap mevrouw Poki. Da ala de groepen dat je ziet na so blakama de mij van lastig. Geselecteerd. Dus de man euroko pets na pupa de man euroko lek rasten. De man euroko lek na so baka buba de man e fal aan, e fal lastig. A pet disi
We make om een voice prati over Miranda. I sende gi de man fu bep. De man fu bep bel me. Dat hey Miranda. Aman pet sende want to voice konja ya. Sende want to berichten konja. Persoonlijk nanga een telefoonnummer. Nanga een WhatsApp nummer. Pet se sende den berichten go. Daarmee zorgde me dat maar. Bep. Te pet se make den berichten is sende giwi. Uno sabi sao doen. Uno sabi sao mu doen. Uno sabi taki umu klagen man aan gi opruien no. Uno sabi taki umu chara man go naar rechter gi opruien no. Uno sabi dat no. O anechtaf me melde mi. Dus fawaka. Wasma etagi mi dat. DTV nanga kulturu TV is spang. En toch so furus ma elukumi. Ay mi tanga. Beni Miranda tanga. DTV naga kulturu TV is spano no. Wanneer heeft me etag me dat kulturu TV naga DTV is spano no. Dat toch me abi 135 massa e luku mi jano weet. Dat mi tranga toch. Mi tranga op eigen titel ja dat op eigen titel toch me abi so furus massa e luku mi ja. Dat mi tanga. Terwijl kulturu TV naga DTV de aan ala den toe. Toch mi lijst ma ja sa e luku mi ja. Dat mi tranga toch. Dat ben niet meer dat tranga, dat na bewijs. Dus lieve mensen, luku mine kosisma moro. Fos mi belobi kosisma, maar mine kosisma moro. Mi aksi pardon, excuses, me begi lespeki saka fasi, kindi fasi, dat mi be kosisma, sorry, mina kosisma moro. Mine do san dat moro. Mine kosisma moro, lieve mensen. Lieve mensen, luku, atori fu, luku wasma etaki dat mimbar pepi. Wasma etaki dat mimbar pepi. Omelezi mi konka batapa onderwerp dati. Mi no man ko ala de tapa onderwerp dati. Na omelezi mi konka batapa case dati. Ma unom vergeti dat, a case dati, de man samu behandel a case dati. Na bravo toch. Na den DNA leden fu bravo, mu behandel a case dati. Dus wis mi bar pepi 1000. En mi bezorg pepi kabalife dat pepi non bemoei in a case dati. Na justitie, na openbaar ministerie, na de man moest behandelen a case dati. En mi taki omelezi mi taki life kabadat. E fouten meke, dat de man moest roto, en ke fa adembe sroto, en ke fa kromosuto mo sroto, en ke fa de man boan sroto hoefdraad, en ke fa de man belegi Miranda sroto Miranda. En ke fa ala traman besroto. If de man meke fouten. En fouten meke. Bika amoni gebruik. Amoni stort. En amoni gebruik. En omo so bewijs uwani. Mi takasan dat omelezi ka ba me weri fu herhalasan dati. Mino de in DNA. De masa de in DNA. Na de man losato dati op. Na abob na den DNA leden. Fu abob musgo losatori dat op. Masan bravo wetaki. Wat zegt bravo? Ja. If asanya kwa inde na mi na iwo kome. Ye. If asanya do de na mi na iwo kome. If asanya kwa inde na mi na iwo kome. Una stem voor, una iwo kome. Dan na bravo e boycott tok. Na bravo e boycott tok. Ano na bravo e boycott tok, lieve mensen. Look wat ma escrivi ja. Hey Wayne Jordan, tapu nanga de sandati. Tapu nanga de sandati. Yo meke mi blokkeren. Ik heb geen zin in die dingen. Asan dis neko over Leo. Look wat ma escrivi ja. Dat nanga wan meid Leo olok you konvong. Jane Jordan, 3 fu Leo no man knapu na mi fesi fu fit nanga mi. 3 fu Leo no sai fu knapu na mi fesi fu fit nanga mi. De mano mang. De no man retting. Ala de man anu futu ala sano broko. De man no man retting. Dus als je kon schrijven ja Wayne Jordan dat. Nanga wa meid Leo olok you konvong. Mi e piki you dat. You omu of you never Leo. Wis 3 fu Leo konfit nanga mi. De man dat no man retting. Ama na man making. Ama na man do 3-4 minuten. Ama na man doro. Dus no schrijf des en dat moro. Dus om je blok you. No kom pour unu fu concentratie ja. Als we een kromo voor me vrij postek, dat jij bedreigt me, zijn de sani kom bedreigt me. Wat mij karen schreef kara, vare karen Afrika.
Afrika. Me fomi, dus Afrika me wakti you. Me foite. Dus eigenlijk, teken na sarnang, dat de moet organiseren, wan wedstrijd, de moet organiseren. Pe omen sama mude, omen sama mude eluku da Afrika da je kan val me aan. I mag janga tiki. Afrika, wisi janga tiki. If je janga goni, da je wini. Want tap afstand da je wini, if je janga goni. Minom koor you. If je janga oni, dat tap afstand je wini Afrika. Maar Afrika, if je janga tiki, i janga nefi. If je janga tiki, janga nefi tok Afrika, tap afstand. Da je kon benader mi. Me fomianga ala de nefi fianga den tiki sai abi me fomianga ala Afrika. A enige fasie van jou winnie. Na efi de tap afstand anga goni. Da je soetu tap afstand ta so jou winnie. Maar jou Afrika. Efi de 3 meter verwijder voor me. 2 meter verwijder voor me Afrika. Da je kan janga nefi. Je kan janga koja. Je kan janga honkbal knuffelen. Je kan de tiki. Toch me foyanga ala de samdati Afrika. Dus you. Temi luku de sanvi dan na lafu me lafu. Tem luku de video vi. Da me lafu tem fawa do ti pie. Meriketa kamaya no sabi sa aido. Maar Afrika. Je moet sabi taki den handelingen sa je pleeg dape. Na se handelingen je pleeg dape. If je meke berichten dat je paisa ma fugo fetchanga sama. Je paisa ma fugo dusanyanga sama. Na ter aanslagen je pleeg dape. En alla de ma fu abob sa je teke de stam dat de share e tech me. Alamala e dumei. Daarom no one biggie onderzoek e waka na ABOP. Over de handelingen voor ABOP. Buitenlands revie doe een biggie onderzoek naar ABOP. Over alle de gedraging. Den criminele gedrag voor ABOP. Want de ma abi crimineel gedrag. If wansama dena ABOP agwe. We go bedasma. If wansama dena ABOP anoan tamoro. We go bedasma. We sendesma e bedasma. We put one gambe ma anga we ti t-shirt etaka go fetchanga sma. If one sma go live, I share one sunny view, we bedasma. Terwijl mina ala days ma e share mi sani. Ala days ma eteke mi sani shares ma eteke mi sani kopieers ma eteke mi sani do. Mine eurak, mine kos no asma om desandati. Maar te wan abops ma pose wan sani, te you teke da share. Dat de maatje bon, de mai wani guafeti. Terwijl asan dati, asan de abigiso. Asan de na wan gansani so. Ala sa ye share tapa internet, i musabi taki tasa ma oteke en share. Mi no kan kon live no, da mi otagi with dat, uno mu share mi video. Of ino mu koti mi video, knip en plaka mi video. Mi no ma sorry asan dati. Wan wis mi sorry asan dati, ina ye. No de, go luku tap TikTok. Na ome sama kocha video da kabago poti tap TikTok. Na ome sama kocha video disi kabago plaka nga tra video fu trasma enzovoort. Mi no ma stop desma dati. Na de followers se do desan data no mi. Dus if one man go make one live, make one video da mai taki ai SWM watra prijs hey, watra prijs diri. Da mi shi a video dati da mi take a video dat da mi share. Of mi make one screenshot da mi share. You know abi aleti fu rigeri o masandati. No so yo soto. Bika volgens a wet asandati mag. No so ino mu film noti poti tapu sociale media. A moment te you film wasani poti tap sociale media. Na ala sama mak teke en share. Ala sama mak bewerk. Ala sama mak dusananga ing. Aso de wette euroko. Lieve mensen. Dato sa we gija. Dan ato sa we gija, lieve mensen. Da wan man e kon skrif ja. Ja, precies, ja. Abuntaki tech den skoutu. Ja, abuntaki tech den skoutu. Ja, tech den skoutu. Want omdat, if wan man e make video, komo to na België, e bedrama, e takai potimoni nasma ede, da we alamala moest tech de politie. We alamala moet tech den skoutu in a video dati. Want na slag de dape. Na misdrijven de man e pleeg dape. Ino kan kwa potwa man na België. Je potja man fu Miranda. Of je potja man amai sende bereik tak amai poti bereik dati. Ai paisama fu go fechangasma. Je paisama fu go fonsama. Nou wan ernstig misdrijven dape. Dus asani sang Afrika do dape. Asan dati
na 20 jaar straf aan man kan kiezen van Sandati. Na want is een aanslag de dape. You know mak is een aanslag. Dus lieve mensen, a video voor Afrika dati. U sendengi skoutu, u sendengi politie, u sendengi de skoutu naar België. U sendengi de skoutu naar Frankrijk, naar Parijs. U sendengi de skoutu naar Cayenne. Meke de man tracer amandisi. Potja man tap opsporing verzocht. Want als Afrika doet dat pe, nou want aanslag. Nou want het is een aanslag. John Gio, we blokkeren voor even naar 100% luizes. Dus John Gio, we blokkeren voor eventjes. Dat we gaan door even verder aan gaan over oenoe. No John Gio, no kon zoeken aandacht ja. Anders me blokkeren je. Dus en Wendel, Ravenberg, nog actie Laura vragen, ja. Anders me blokkeer je. Dus Wendy, alla de sansa de mandate sen kon. Ik kan senden de scoutu, senden de scoutu naar Frankrijk, senden de scoutu naar België, senden de scoutu naar Cayenne. Alla de dingen Afrika dati. Want als dat komt toch vanuit een abob hoekje. Hoe sabi dat de abob maar is naar en na de epotisama ebedma, na de epotisama esen de video ebedma. De man is na mi besoru omelangak batak, de man is na Afrika sa man potjo meke ome video ma dape. Meke de utaga ma meke ma freiko no. Utaga ma meke ma freiko me wakta man. Meke ma freiko me fome Afrika ke pikin dagu. Ta utagi Afrika daki me fome eke pikin dagu meke baite ke da freiko. De man is de man sa isi e make video, e prati e bedrijf, of e make voice. Je make voice. Eye, utaigi Miranda, uzo Miranda ereta. Kai temenga Miranda umi ai no zo yen eye, ai Miranda disi, Miranda so, Miranda dati. Je make WhatsApp bericht dat je party. De man sa doe de san dat de man dat na boels. De man dat na doe de san dat lieve mensen. De man dat de man sa isi, de man make video. E make a video, e party, e make a video, e sende zo. De man dat na boes. Dus lieve mensen, unabi denk de man dat die allemaal we blokkeer. Puru en even kijken hoor. Als ik een paar mensen moet blokkeren hier enkele moet jij ook aangeven. Ja. Ja, Wendy Jennifer, ja goed zo. Bedankt dat je zend video voor. Bedankt Wendy Jennifer, bedankt dat je zend video voor Afrika. Gide Skoutu. Bedankt dat is een video voor Afrika. Die KPS. En ik kan go op een website voor politie België ook toe. Go op een website Wendy Jennifer. Go op een website voor politie België. Google politie België. Dat een video voor Afrika. Dat ik kan deponeren poti dape toe. Want dat de mausha video de een keer terug. Mausha maar een keer want en dat een video dat ook toe. Ik kan poten ook toe naar politie Cayenne, naar politie Frankrijk. Poten die man dape ook toe, dat de man onnoteren lekwang ter aanslag. Dus dat moet je doen, Wendy Jennifer. Dat moet je doen. Maar verder, aan Afrika, de man dat toru contact ja, uneluku de man dat en alasma, dus AUB, kolibator dat kolibi Afrika tori. A enig san sama bit taki meka ma bayen teke dakon. Punt mi kabanga san dati. Unai vele de man disi, chaman kabada meka bayen teke dakon. Punt. Klaar. En anyone muizen zijn hoofden zou ik ook wel al zijn dan blokkeren. Puru. Waman ben ik een laatste opmerking over a case, a 8 miljoen case. Lieve mensen, a 8 miljoen case, a case dat die mi ano DNA lid, mi no man broko me de tumsi furonga de sandisi. Mi taken omelezi kabataki, ala de man san fout in a case dat die, de man mu soto, de man mu sroto, morolek dat die mi no man taki. De man jongen 8 punt zoveel miljoen, mi no man verdedig asan dat die. En inaye me verdedig asan dat die. Mi no de na abob, mi no de na VAP, dus mi no man verdedig a case dat die. A 8 miljoen zoveel sa de man yang, die de man teke,
Mijn mening, de mandati musoto, die tekamoni. Want asan dat no kan. Want na precies zo ading besoto, hoefdraad, musoto, bouta omentaman, de mabuan soto boufatu, omentaman de mabuan soto om piki lau sani, de man besoto ading om broko computer, nanga omentaman. Dus, ala de man die tekamoni dati, de man musoto ook toe. Maar sai basa no, asa na solek bravo abi botrone ede. Want na bravo e boycott asani. Bravo e gi sampi sheng. Want sampi sambos atori. Da bravo di se knappe taki ya. E fasani dode en da wa woko me. E fasani dode en da wa woko me. Abob na woko me. Dat want taki bravo sabia ini. Dat want taki bravo asabia ini. Amang sabia ini. Dat want taki bravo ade schuldig ook toe. A sabia ini. Amang bravo abi botro taping ede. A daarom meka mai taki. E fasaki adode na wa woko me. E fasaki adode na abob wa woko me. Amang sabia ini. Mensen abob bravo amadis na reti musu. Na de mandisi. Na de mandisi bravo. Na de mandisi dat is sell out ala den baka man lieve mensen. Bravo, amadis na wan gambigi ready musu. Lieve mensen, u opo wi ai. Ik ga offline, maar fos mi go online. Mio herhaal torie gi baka eventjes, dan ga ik offline. Ruben Kensen na wan blaka man, blaka skoutu. De man fu abob, de dape, de man wani. Amadati op, Ruben Kensen na wan blaka man. En in berekent taki a aantal blakamang die de mandisi op. Teri ala de mandati, lieve mensen. Ze zijn veel. Den fufuru. Den baka buma die de mandisi op. Den fufuru. Fos mi go offline no ter dengi ubaka. Diana Poki. Dausa. Mevrouw Asawini. De malegi Miranda Soto, Miranda Sebidei. Gentle, Raoul Ellings, Prade, mevrouw Walden, mevrouw Amafo, toen vroeger, Belfort, anga omentawang asawinija, bijna asawini dede. Soso ba kabuba de mandisi, kop, luizes en muizes en hoofdes. En dan ook nog a beleid disi pewe pina ja, a koers e wissel, 1 op 33 kakoese wissel. Dat tegen tanken dat de mij sera bensinegi 43. Terwijl tegen wissel dat de mij eteke 10 dusufiu de mij fufuru. De mij fufu 10 dusufiu VAP anga abo pe fufu. Tegen wissel. Beni Miranda itaki vrij. Mino dena abob, mino dena VAP. Mi kan taki vrij. Tegen wissel. Je go wissel €1.000. Dat €1.000 dat de mij gi 33.000. Dat je go bij a benzine. Dat de mij sera benzine gi 43. Dat want taki de mij fufuru. 10.000 SID de mij fufuru view. Tap €1.000. Dat den gaan mongi fu abob. Den gaan kou. Den kou teres fu abob. Dat de tekesan dat de share. Dat de taki je. Kusaka. Nkuja. Kusaka. Den donte, den abi no verstang. Den hij begrijpt dat je den go bij benzine. A benzine na 43 kai kost. Den hij verstand dat je den go wissel €1.000 na 33.000 de vinde. Dat je den go bij benzine na 43 de pai. Dat want dat je na 10.000 de mij fufuru view teke dape. De abobs man hij verstang asandati. De na verstang. Ga mongi, ga babu, ga kwata. Dat afusta asandati. Lieve mensen. Da bravo is da mij tak je. We tan woko go do te einde. We tan woko go do te 2025 we woko go do. En baka 2025 we woko go do baka. Mi want een president. Je want een president. En dan no de ama abi a kans voor een president. Maar mij vrede enke pikin dagu. Amai vrede enke pikin puppy.
E haar en tere gone baka se tussen een voetu, kibri tussen een voetu. Da mai taki, e fazak disi kwa ini DNA, minai woko mee. E fazak ya kwa ini DNA, minai woko mee. Vrede na bravo e vrede so. Terwijl ama abia kans voor een president nou, maar vrede. Samai vrede, gado wan sabi. Dat wan taka bravo disi. Ama sell out 100% ore di musu. Ama abi botoro taping ede. Deze man is niet te vertrouwen, lieve mensen. Ik ga jullie groeten, bye bye. One love, ciao.